Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ хӑй патӗнче ӑслӑлӑхпа пултарулӑх форумне йышӑнчӗ. Унта Мускавран килнӗ экспертсем, сасӑ ӑстисем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Сасӑ кӗвӗ тӗнчипе туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксем культурӑпа искусствӑсен институтӗнчи ӑстасене шыв сыпнӑ пек итлесе ларчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ проекта Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионтан килнисем те хутшӑнчӗҫ. Юра Сергеев Мускавра сасӑ ҫыртаракан студире ӗҫлет пулин те тӑван пӗлӳ ҫурчӗпе ҫыхӑну татмасть. Вӑл электробаян музыка инструментне пӗрре курсах юратнӑ, ҫавӑнпа унпа пӗрре те уйрӑлмасть. Сасӑ, кӗвӗ ун пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫамрӑк каччӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫӗнӗ трексем ҫырмалли меслетпе паллаштарчӗ. Студире усӑ курмалли программӑсен вӑрттӑнлӑхне уҫрӗ. Мускаври хӑнасем Шупашкарта сасӑ ҫыртаракан профессионал студи уҫма шухӑшлаҫҫӗ иккен. Вӗрентӳ кадрӗсемпе хӑйсемех тивӗҫтерме хатӗр. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.